Moi request kuri ase, Sir Adin la viewers kiman ase, tai ke kinaka support kuri ase, moi ke bi enaka support kuri dibi koi kena moi etu request kuribole mon ase. Hello guys, welcome back to my channel. Aji apni rukhi kena ahi ase. Aru apni khan sob ke good evening janai di ase. Aru aji tu ki ase koile, sabi kun ahi kena ase, apni khan dikhi se koile jan jabo. Morom para video tu skip nakuribi, last tak sai thakibi. Ami khan sob manu ekjon para ekjon ke support kurise koile, ami khan Naga manu khan bi age jabo koi kena ami hope kuri ase. Hoile bi Naga sob tu support nakure, support kura baji nakure. Kile video sai kena hi support kura baji kure ami khan tu na. Etu nohoi, video biya hoile bi bhal hoile bi Naga manu ase. Ekjon para ekjon ke support kurise koile ami khan Naga manu bi bhal hoi jabo kena etu kotha janai di ase. Aru kun ahi kena ase koile, Achung Mix Vlog. Ami khan bosti tu bishi dur ase de. Tai Moya village te thaki ase. Aru moikhan tu Kiphire te thaki ase. Aru moikhan la maju te kiman ase, apni khan bi janai ase. Kiphire te boha manu khan para jani thakibo tu Moya, Kiphire tu Moya tu kiman ase. Bishi lamba rasta ase de. Etu para tai logot te bi ekta duita kotha hudibole ase. Tai ekta la bhabna ki ase, apni khan ke koi dibole ase. Kobole mon thaka tu moi subscriber khan kiman jon thai ase, moi la viewers khan kiman jon thai ase. Ami video link tu ami title te lagai di ase, morom para jai kena tai ke bi support kuribi kena etu kotha janai di ase. Aru etia toh tai bi hoi 3K, 4K puncha nai. 4K punchibo alop baji kena ase. Ami hope kuri ase apni khan support kurise koile 4K tu bishi din najai kena punchibo kena ami hope kuri ase. Aru ajikali tai subscriber aru watch time bishi lagi ase. Etu para narukhi kena support kuri thakibi, narukhi kena support kuri thakibi koi kena etu kotha janai di ase. Aru Achung Mix Vlog tu kun ase koile, sabi, oh, etu bohi ase. Etu Sir Achung Mix Vlog ase aru Sir Apung Vlogs ase de. Hello. Aru kina, bhal ase na? Bhal ase, sir. Thik ase, thik ase. Eh, purana hoile bi. Aiya. Happy New Year. Aru ketia aise apna tu? Moi? Hoi. Aji aise to, sir. Oh, acha, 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 acha. Kiba kam nimite aise? Nai, actually, moi yate aha tu, bhai khan kali police recruitment ase koise. Acha. To etu khan loi kena aise. Oh, acha. Aru ketia ghurabo? Moi kali ghurabo de, sir. Thik ase, thik ase. Ami khan sob manu aise, aise, cha khai kena ami khan aman chara chari hobole ase. Etu para apna bhabna ki kobole ase? Moi la viewers khan ke kiba apna bhabna te ki bhabi ase? Ekbar koi dibi. Moi request kuri ase, Sir Adin la viewers kiman ase, tai ke kinaka support kuri ase, moi ke bi enaka support kuri dibi koi kena moi etu request kuribole mon ase. Chalo, chalo, chalo. Aru apni subscriber tu lagi ase hola? Aya, subscriber bi lage, view lage. Hosa ase, hosa ase. Etu karne viewers khan kiman ase, sob para bi moi ke bi morom para modot kuribi de, aru support kuribi koi kena etu bi request kuri di ase. Thik ase, thik ase. To moi la subscriber tu 18K above ase. Aru 18K full para support nakurile bi 5K, 6K para support kurise koile kiman hoi jabo? Bishi hoi jabo na? Bishi hoi jabo, sir. Etu para ami request kuribo mon thaka tu apni khan ke ke hoile bi tai logot te support kuribi koi kena etu kotha janai di ase aru bhal ase de, bhal manu ase. Ami khan Mister Apung Vlog tu tai la bhabna ki ase? Tai logot te bi huta huti kuri sabo de. Apung la bhabna ki ase ekbar koi dibi no? Kobo mon jai, ki ki kotha hoile bi, Sir Achung la tu ulta hulta hoina ase. Acha, acha, acha. Sabi? Se din na? Hoi tu. Oh. Aro monetize bi kura nai. Ita hi sob khuli dina ase. Acha, acha, acha. Ita hi clear hoise. Age pra mon jai kotha kuribole na. Hoi. Hoile bi etu jaga pra disturb jai nai apni duijon. Oh. Thank you so much, Mister Sading Vlog. Ina ekjon pra ekjon ina mata baji kuribo lage. Aro Sir Achung bi ahi kena ase. Moya. Moya na? Moya. Sorry, Moya te thake aro aji ahi kena log paise. To eku khila baji nathakile bi ami khan manu tu, Naga manu tu eneka bhal thakibo lage. To etu opor te bhal eku nai. Ekjon pra ekjon ena thakile bishi bhal ase. Aro etu nishina tu taila channel bi jai na support kurile kiman bi khushi ase na kurina etu last kotha jane. Thank you. Thank you, thank you, thank you. To tai jun pra ki ki koise apni khan bi bujise koina ami hope kuri ase. To aji la video tu imane hobo de. To aji la video tu kiman jun para last tak sai dise, apna sob ke thank you so much, aru bi next video te log hobo dei. Bye bye, bye bye. Bye.